Vođe, beli vođe, kaj crna crnite. Od vas do mene, od mene nataka kog obarate. Pod notovi bezna ne bit, vrzvi most, koplja i vekovi. Vođe, beli vođe, kaj crna crnite, kog obarate. Na denot na strašното zaminuvanje moje, vo bela obleka gi iskačiv crnite karpi otede moreto i na glas što da stigne nekoliko vekovi podaleko od krajot. Viknav, doađam. Ne bogovite, tuku sami oci presudiv da bide svršeno sevo obična smrt, zašto herojska da go pokažuva i na herojstvo to zemlje. I taka trgnav. Ja zatvorim vratata niz koja napuštiv zemljata i to beše moj posleden napor pred da se naselam od zvezdeno to vreme srede Karpite na Kavkaz. Taka se oslobodiv od progonstvo to na efemeridite što raspoznava svetlina samo denni i noć što traje i propoveda deka i vreme to traje koliko što traje ni od vek. Togaž si pomisliv, ogan od bogovite. Ognot neka bide moj i vaš bajrak, što ke se vevo beskrajot. I se ona što potoa se sluči, beše samo početok. Među bregovite na predistorijata, kako stud vo stud i kako temno vo temno, celu vajki go mesto toga što se pokaža prvi od ogan. Tebe što je oplodi materijata i niz peta strana na svetot, ovozmoži premin odedno do drugo sonce, te odgatnuvam voram noteža vo koja bezbolen emigot koga ke mi poželiš večna noć, sproti soznanje to deka nešto gi razdeluva tvojite usni. Magna karta na prvi od ogan. Među bregovite na predistorijata, kako stud vo stud i kako temno vo temno, celuvajki go mesto to kada što se pokaža prvi od ogan. Tebe, što je oplodi materijata, i niz peta strana na sveto to vozmoži premin odedno do drugo sonce. Te odgatnuvam vo ravnoteža vo koja bezbolene migot, koga ke mi poželiš večna noć. Sproti soznanje to, deka nešto gi razdeluva tvojite usni. Magna karta na prvi od ogan. I se ona što potoa se sluči beše samo početok. So sekoj nov klun na jastrebot vo moj džiger, jas se pod laboko vleguva vovije karpi, taka skamenuvajkea silata i voljata Božja, i od semetu neidninata vo mene sozdadov srebro za nova mesečina i zlato za novo sonce. Taka se sluči se to. I zato so ognen meč zamavna vo temninata na sekoja materija pred da se spuštime nad zvezdite. Na denot na strašното zaminuvanje moje si presudiv jas, Prometej, da bide svršeno se vo obična smrt. Zašto herojska ta go pokažuva neherojstvo to zemlju. Sega znam i moja ta nevesta niz nebesata se krije, zašto ogan ne izvede od zemljata i ogan vonerke ne vrati.
So razumna maž i zdravljena topla zemlja, dojdov da lutam noć i den, kraj v kraja i nikoj, nigde, ništo. Se opametuvam, no što? Jazveke zalutav i docne i za najmalo pokajuvanje. Dojdov so jedno telo, so rani za dve se vraćam. Na moje to čelo najcrnata kletva izrečena. Ne proklnuvaj go dušmanot i ime to da ti go nosi. I pod 9 bezni tatkovinata ke tja iznajde. A so razumna maž i zdravljena topla zemlja, dojdov na vrela krv moj tesoništa da vrzat i spokojno se obiduvam da si go pročitam ime to na kamen od svojite gradi Makedonija, što ki mi go zapiše. Ne branete go ova što je, kolnete se vona što ke dojde. Denot prevali i novke stigne i drug trebe da se čeka. Vo krvta nije da se prezira, da se mrazi plemeto na prorocite, na pomoriji i posljednji celovanija. Ne branete ništo što prilega na ubavo. Se postoji za ona što ušte ne postoji. Se je tuka za ona što ušte ne je tuka. Koleničete samo pred nepokorot kako pred sudbina. Eto ušte jedna dobra noć so koja se razgovara. Vi preraskažu vam jas što tolku dolgo brodev, što vidov nova zemlja i novo nebo što vidov, i pak što se vrativ odnovo za da brodam. Si mislev, nikoga žvomene neke dogori sveketa moja, a dogoruva. Si mislev, nikoga šrekite neke zajdat, a zajduvat. Si mislev deka veke krajina se, a se odnovo počna. Si mislev deka je veke krajina se, a se odnovo počna. Odnovo brodiš, a ne nigde kja nema. I sve što ke vidiš preda ozemljiš, preda onebeš, ke bide slikata. Si igrat dve dečinja zaboraveni kraj vodata sina. Jedno to ušte kruži, drugo to se vika razdelina. I sve što ke vidiš pred da ozemljiš, pred da onebeš, će bide slikata. Si grad, dve dečinja zaboraveni kraj vodata sina. Jedno to ušte kruži, drugo to se vika razdelina. Lilija žlta v nošt lunuju žitje svoje pišet. V nošt, kogda rodi se Eva, na svet more velije videh. V nošt, kogda rodi se Adam, zemlja be pomračena, jakože pekol. I rebro Adamovo večno, i bo krv ego plačeše za lilija žolta.
a Eva za jabalko neštasno je. Vo meseca aprilija daš da pojem molitvu žene ek da rodi to troče i da ne čujem plač i ridanije tvoje. Vo meseca aprilija daš da se ispravit molitva moja jakože kadilo pred toboju i da ne čujem plač i ridanije tvoje. Vo meseca aprilija ostavi me dalno od spasenija mojego, moj kamen i teles da se stopit. No daš devo za veki samjatno vo pečali, da ne čujem plač i ridanije tvoje. Ta beše materija so sjajna ogan, nad neja samo vreme tu uspevaše da upravuva. Se izdeluvaše nasproti se na okolu, nasproti site zakoni go kršeše redot, tancuvaše vo svestana site, se proviraše vo seči i son i tajna, i tvrdeše deka je bestelesen zborot, no deka nije ne sme mnogo visoko nad zemljata, za da ne čujeme što kažuva ta. Skitaše usamena niz vremeto, gi otvoraše portite na site narodi, bdeše noće i izmisluvaše nekoj strautni spojevi na brojki što izleguva od tišinata i zaplašuva su uništuvanje. Ta možeše da ne odgatne site, zašto vo sečije rebro naseli pojedna svoja kletka i za stanata na vrv sakaše da gleda kako se mačime da go pobedime studot na zemljata nije ili jadnicite malečki sonca što ne sozdade ta. Sega site možni mezoni i otade vremetuke povtoruvat, obdenine, obrodine, ovenavme, ognena. O ženo, što ostana na sever, nepodvižna kako luzna, kako kostur. Kade si pejki doprena nad zid, da mi je isceliš ranata na dušava što mi ostavi. Kade si gorka ženo da vidiš izgasnato sonce kaj kruži od breg na breg, od jug na jug, jagleno sam da me vidiš, živ vodamninata. Ti izleze od istok, no nikogaš ne zajde. Site zgasna, samo svetlinata vo tebe gori. Kako i se drugo, i tvoj od zbor vo mene se rađaše, i kako se obidov da go izgovoram tvoje to ime, taka glasot mi se skameni na usnite. Dolgo si trepere, a ta noć grankite kraj jezeroto, a po bregot si šetaš istorijata so tvoje to ime i so troja mesečina voracete. Na bregu pustoke je se i nekoj dalečenke se naseli mir od pešterite, od neboto kada što zajde se i od leto to obojeno so bilje izgoreno. Nijedna misla nema da prodolži da traje, težina te na pustošotke vleče i zvezda pod zvezda ke padja, ke traje to tolku, koliko što ke potraje naša ta utrena. Žih gredeš ti po zemlje i va istinu mnogo vidov i na konec ništ. Ostana si zemlja usama, koga otidov si ja.
Žih gredeš ti po zemlje i va istinu mnogo vidov. I na konec ništ. Ostana si zemlja usama koga otidov si ja. Proklet da je kto v žizne preta i ništ za budušte ne zapreta v zemlju. I veľmi proklet da je kto ne poet za otroče i mater ego zemlju.